Li no, hnub no kuv ho yuav los ua ib clip video no muab cov niag tsiaj uas nyob rau teb chaws Amelikas, niag qe tev na, muab cov niag plhu rau rhuav na. Niag Siv Yis no na, muab xam los txog mas, Siv Yis os Siv Yis. Ua cas cov niag Hmoob Amelikas nyuam no, cov niag ntse, yog tsis niam hais thiab, tsis niam hais thiab yuav mus rhuav plhu tas npaum li no ces peb muaj cai os, peb cem tas no cov niag Hmoob Amelikas lawm. Cov niag Hmoob Amelikas no mas niam no mas niam qhuas tias yuav ua teb ua chaw. Tsis yog cov niag no xwb, cov niag ntse thiab cov niag Hmoob TV lawm thiab. Hmoob Amelikas no mas nws ib leeg tsis hais ib leeg li os. Tus nyiam ua li cas los ua, tshuav ib co lawv mus tau nyiaj Amelikas noj ces lawv paub lawv qhov hauj lwm lawm xwb, lawv tsis quav ntsej cov niag no. Tu siab ntau Hmoob, tu siab ntau hais tias yog vim ua cas kuv niam yug los ua Hmoob thiab, yus ces ib co neeg npab vwm li no. Nej peb lub niag qhov ncauj na, yog nej mus yaim pim ces thaum nej nyo mus twb nkaus rau ntawm lub pim tuaj tuab plaub no ces xyov li thiab lauj. Siv Yis, twb tsis paub xyov tias yog pim, koj lub niag qhov ncauj thiab lub niag pim thaum mus yaim pim twb nkaus ke twb tsis paub tias yog sab twg yog qhov ncauj sab twg yog pim li lawm. Niag tsov tom no, niag no niag hu niag nom npis no, niag no mas ib niag zoo nkaus li cov niag dais uas nyob pem uas ntuj txiag teb tsaus pem uas npab kws pem hauv ntuj lawm. Alaska ces no no muaj ib co niag dais zoo no, niag no ntshe thaum dais tsoob koj niam muaj. Ua niag tsov tom no, niag no mas niag muaj txiv nees phoom lawv xov tooj, npawb xov tooj huv si thiab no, ho niag tsov tom no na. Thaum koj yaim koj niag poj niam lub niag pim ces xyov li, twb nkaus ua ke ces pim los tuaj plaub npaum li ntawd, koj lub niag qhov ncauj los tuaj plaub npaum li ntawd. Ces tsis paub yog tias sab twg yog koj niag poj niam lub niag pim ho sab twg yog koj lub niag qhov ncauj li os. Ho niag no, niag no no ces ntawm niag lub laj qab pob tsaig no cov niag hwj txwv no yog niag hwj txwv cam xwb, cov niag hwj txwv cuav xwb os. Ho niag no ces tsiaj tsis yog tsiaj, Hmoob tsis yog Hmoob li lawm. Niag no mas cov niag no mas niag muaj ib pab niag, niag tsis yog niag tsov tom hwj txwv no xwb. Koj lub niag qhov ncauj no yaim pim, kis cov no plaub pim rau cas yuav mus zoo li no. Hmoob Amelikas no na. Tos uas zais vaj niaj hnub niaj hnub cem nej uas ntu no ces ntshe zais vaj ces tsis mus ua hauj lwm li, nyob tsev muab nej cov niag qe ko tev xwb tiag. Kuv tias kuv kuj tsis xav cem nej tab kuv saib npawg zais vaj ntawd hais tsis tau lawm, ces kuv thiaj tau sawv los nrog hais na. Muab koj lub niag ntsej muag no rhuav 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 ces nim no koj tsis tshua pom tawm lawm, koj niag ntxawm qaum ntuj na, niag poob plhus lawm. Koj hais no nej paub lawm, thaum ub na, niag Siv Yis no na, kuv muab koj qau hlais no ces koj thiaj ntshai koj thiaj li nkaum lawm xwb ho. Ziag no tawm niag nom npis no na, niag no koj mas kuv yuav tsis hlais koj los qau, kuv yuav muab koj ob hnub qau sam os. Ho niag no, niag no mas koj tseg lawm, kuv yuav muab nkawd sam hnub qau no, koj tsis tawm los thiab. Rau tom koj mas kuv yuav muab koj coj los niaj, koj yuav txha coj los tsaws kob lawm rau tom no. Nej puas paub hais tias peb twb tsis ntseeg nej no na? dag yog dag thaum uas tshiab tshiab, thaum uas luag paub los luag tsis ntseeg luag kuj tsum los as. Ua ib sim neej no na, nej nim yuav ciaj tau npaum li cas? Lub koob zoo na, lub suab lub npe nrov ncha zoo nej tsis nyiam los? Peb paub paub nej cov qe no na. Ntsej muag ruam no. Nej hais li cas peb twb txais tau tas ne. Peb tej no na neeg ntse na, niam txiv yug yeej los nws ntse hauv plab los lawm. Peb txawm nyob lub teb chaws twg los peb txawj ntawd na, peb nplua nuj ho, ntsej muag, ua tos. Niag Hmoob Meskas cov niag ntse los tsis niam hais nej thiab. Nim no peb cem cov niag ntse thiab ntag. Ua teb ua chaw, tas tseeb cov niag Hmoob Meskas dab tsi nej yuav mus vwm thoob txhua lub nroog li na. Muab ntsia ntsia los txog mas zoo nkaus li uas nej ua 20 30 lub teb chaws li na. Rov tom Hmoob Meskas tas tsim no, nej xav tias peb nyiam qhuas qhuas nej los? Nej nyob lub teb chaws nplua nuj thiab muaj kev ywj pheej tshaj tiam sis mas qhov nplua nuj yog Meskas na tsis yog nej na, nej paub. Qhov uas muaj kev ywj pheej yog Meskas na, tsis yog nej na. Tej nyiaj dollar ne nyiaj Meskas na, tsis yog nyiaj Hmoob vwm li nej na. Nej muaj tej nyiaj dollar ntawd los hais npaum li ntawd. Nej niam muaj teb muaj chaw, nej lub teb chaws ntawd cov nyiaj zoo li cas mas? Nej yam nyiaj ua ntawm koj lub niag teb chaws na, nyob ntawm no ne, nyob ntawm koj niag qau lawm. Koj ces yog koj tsis nkaum sai sai ntu ib nyuag ntu dhau los ntawd mas kuv muab koj qau hlais lawm. Xaiv Kaub na, niag no na, niag no mas kuv yuav muab koj niag noob qaus sam. Vim rau qhov koj niag qau tsis muaj faim lawm ne, koj ua tsis tau paum lawm na. Muab koj sam noob qaus na, koj na, hais paub na, koj saib kuv tej txuj ci no na, muaj txuj ci yog li peb tej no, peb tej txuj ci no koj tsis pom ntsais liab ntsais ntsuab no las. Tus niag me nyuam ntxhais uas nws Siv Yis muab coj los tawm saum YouTube, niam puag rab niag qeej na, kuv qhuab ntuas nws kom nws tsis txhob tuav Siv Yis rab niag qeej lawm, kom nws mus tuav qau no nws twb nkaum, nws twb rov mus tuav qau dua tim tab laj xaub ne. Muab xam los txog tus me nyuam ntxhais ntawd nws kuj mloog lus lawm. Tej txuj ci nej tsis pom, ntsais liab ntsais ntsuab los ua hwj huaj rau mas ua ntsia nkaus koj tus qau no na. Nej na, tsim nyog tias peb hais txog nej Hmoob nyob Amelikas teb mas peb yuav tsum hais tej lo tseem ceeb hais zoo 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 rau nej no na. Nej tau nom ua los yog nej muaj nyiaj nej nplua nuj peb yuav thiaj nej thiaj yog na, tiam sis nyiam no peb saib saib tsis tsim nyog thiaj nej lawm. Tseem mus nrog nej koom ntau mas peb tseem yuav tau nrog nej ris lub koob tsis zoo rau qab ntuj no thiab no. Koj, nyiam no, koj tus koj tseem tshwm ntsej muag lawm thiab mas kuv yuav muab koj cov niag tawv no laws, muab koj niag nqaij niaj rau hau rau dev rau npua noj, kuv yuav koj cov txha coj raws koj rov tom txhwm txwv no na. Ntsia koj niag ntsej muag ko mas koj tsis ntse li ob niag no thiab. Tab niag no, nej sim ntsia, nej peb lub niag plhu ko na, nej qhuas tias zoo no los? Nej sim ntsia thiab me, peb lub niag plhu no mas zoo ua peb lub niag pim twm, cov niag pim twm ua ib plab me nyuam, niag maum twm yuav xya me nyuam lub niag pim loj loj ua cov laus hais tias pim loj tsis loj los luaj nkaus lub niag phaj yeeb no. Tam sim no qhov ncauj zoo nkaus lub niag pim twm. Niag no, niag no mas saib zoo nkaus li cov niag taub hau, niag taub hau uas neeg tuag es lwj tag es lawv mus khawb, lawv khawb cov tub peeb zeej los yog thab ham es lawv sib ntaus sib tua ntog mus rau nram tej qab zeb qab tsa los yog uas lawv khawb hauv qhov ntxa hlo lawm niag no na. Ntsia koj lub ntsej muag ko mas tsis yog ntsej muag neeg ncaj li na. Ho niag no ces tsis txawv cia niag dais nyob tom hav zoov na. Mus tawm saum YouTube no zoo nraug li tawm as. Ntsia peb tej duab, peb tsis ua plhu li nej, peb zoo nraug. Cuaj tus niag txiv dais na, koj mas muab koj cov txha coj los tsaws ua kob hais yuav koj lub tsib coj ua tshuaj na. Ho niag no ces niag laus lawm, muab koj sam hnub qaus xwb, ho niag Siv Yis na, niag Siv Yis no, niag plaub no niag plaub pim tiag, nws yaim yaim pim, niag kis cov niag plaub pim los, mas twb nkaus rau lub niag pim mas yuav tsum ntsia, ntsia koj lub cev mas thiaj paub tias sab no yog koj lub qhov ncauj no, yog tias ntsia tham ma das xwb mas xyov tias lub pim nyob sab twg, koj lub qhov ncauj yog sab twg li os. Neeg no ntsia nej xwb ces txaus los ntuav lawm no. Ntuav tiag na. Neeg tseem ceeb yog li no na. Koj niag zaj na, koj niag zaj na, kuv thov txim Zes Vaj na, kuv hais niag no, niag zaj na, ces txiv neeb txiv yaig no mas li no. Thaum ob neeb lawv mus tshuaj tas yog yim Hmoob ntawd yog nws sub sw hnyav no ces lawv hais li no, lawv txhib lawv cov qhua mus nphau sub nphau swv ces lawv hais li no na. Hu tau Siv Yis, Siv Yis 9800 peeb zees, 9800 peeb muam. Siv Yis yuav hu, Siv Yis nkawm deb toom deb hlau, nkawm tshwm txais tshwm nraug, yuav sawv los no cuam hauv vim yim hauv swm. Siv Yis yuav hu zam txwv zam laub tawm plaws qab ntug tuaj, yuav hu nkawm zam txwv zam laub tawm plaws qaum ntug los, yuav los nphau cuam hauv vim yim hauv swm no lawv hais no. Ces hu xob no ces lawv hais tias xob quas qeeb qab ntug tawm tuaj. Siv Yis yuav hu xob quas qeeb qab ntug tawm los, yuav los nphau cuam hauv tom yim hauv peb, yuav los nphau cuam hauv vim yim hauv swm, yuav los nphau cuam twb tom yim twb peb, yuav los kem nees nrog nees tej keem dab rau dab tshawb, yuav los nphau vim nphau swm no ces thaum ntawd lawv li mam pib, lawv hu xob hu zaj tas li no na, pib hlo uas hu lawv ua thawj pem ntuj cuab nre toom kom ruaj, pem teb cuab nre hlau kom qoo no. Thaum tus cuag lug phab no ces lug dhia rooj los, thaum dhia rooj ces lawv nphau nkaus rau lawm Siv Yis. Nkawm zaj txwv zaj laug sawv los nphau cuaj twb toj yim twb peb, nphau cuaj lub roob yim lub hav los kem vij sub vij sw, yuav los nphau Siv Yis tias yuav hu xob tawm plaws qab ntug tuaj, tawm plaws hauv ntuj los, sawv daws yuav los nphau sub nphau sw mus lawm cuaj ntxees ntuj yim ntxees teb, tab nphau nkaus rau lawm, thab lawv ua li ntawd los ces koj niag zaj no na, ua neeb ces tej thaum lawv kem sub kem sw yog ib tug txiv neeb no ces thaum ua neeb ces yeej los txiv neeb ces puav yog hu Siv Yis no na. Yog koj xwb los ntsej muag. Kuv tsis yog txiv neeb os ces kuv hais tsis tau txhua txhua li uas kuv txiv thiab kuv yawg lawm, tiam sis cov txiv neeb ces thaum lawv kho cov dab nyaum nyaum na, los yog nphau sub nphau sw, lawv yawg tej sub sw ntawd mus lawm hnub coo hli kawm, mus lawm cuaj ntxees ntuj yim ntxees teb no, ces lawv hais li ntawd na. Koj niag qau no, qab ntuj no, hais txog saum ua teb ua chaw mas yog muaj saub no ces tej thaum saub paub uas 100 xyoo tom ntej no lub teb lub chaw yuav ua li cas, yuav txawv txav li cas, yuav puas nroog li cas, los yog Saub paub hais tias plaub tsib xyoo, kaum tawm xyoo, nees nkaum peb caug xyoo yuav muaj teeb meem dab tsi rau lub ntiaj teb no no ces Saub paub. Ua li ntawd, qhov ntawd yog hais txog saum Saub na, Saub no ces ib yam li uas cov kws saib yaig. Ho nej cov niag txiv neeb na, ua neeb ces kuv yawg ua neeb na, kuv txiv ua neeb na, kuv kuj ua tau tshum neeb ces kuv kuj txais tau koj no ne, txais tau koj cov niag lus no ne, niag ntsej muag no no koj mas yuav tsum muab qau hlais xwb tiag. Nej cov niag ntsej muag no na, twb tsis zoo nraug li kuv yawg thiab kuv txiv lawv thiab. Ntsej muag no zoo nkaus tus niag dab, zoo nkaus lub niag pim twm lawm. Ntsej muag no, niag no mas niag tsis ntse, ntse koj niag ntsej muag koj mas yog tsaws kob tej thaum yuav zoo, muab koj lub tsib coj los ua tshuaj mas thaum yuav zoo xwb. Peb niag no, cov niag Hmoob Alaska na, tsis txaus siab rau cov niag Hmoob Meskas na, hais tas no cov niag Hmoob nyob Meskas os. Ua cas cov ntse tuag tas los nej tsis tawm los hais? Nej ces ib co niag neeg ua li no na. Nom Pov twb yog Nom Pov Xyooj twb yog hais tej yam muaj nuj nqis. Nom Pov hais Facebook mas Nom Pov hais coj los tuav dag luag ua si los muaj, qhuab ntuas poj niam txiv neej muaj tag nrho. Nej sawv los tawm tsam Nom Pov ua luaj li. Nyiam no no ces tawm ib co neeg zoo li no cas nej tuag tas los nej ho tsis hais? Nej pab niam ko no nyob peb teb chaws no mas kuv hais tias ntsib nej peb niam ko mas ib hnub ntsib nej peb zaug muab nej phob peb tshav os. Peb tej neeg no paub ntaus cuam hos. Nej peb niam ko no mas kuv tus no nchos ces khau hle tsis nco khaws li ntag hos. Khiav kom tiag mas nej thiaj dim siav dev, qeeb zog mas nej qau hlais xwb tiag. Nws Hmoob Meskas tas tsim no, nyiam no mas tsis yog nej tas tsim xwb, cov niag nej tseem ua ua cov niag ntse los ntseeg tas, cov niag ntse npab tas lawm thiab. Yog niag Muas Ntaub thiab uas niag Xeb Vaj Muas, niag txiv yawg ntxhw. Nej puas paub nej daim niag chij no, nej daim niag chij qub thaum ub no, plaub tug niag ntxhw nyob hauv daim niag chij twb qhov ua ke. Ua peb teb chaws no lawv hais tias taub hau ntxhw kua tw nas no, ua nej yog nkaus nej daim niag chij ntawd. Nim no tseem tshwm ib daim niag chij tshiab tshiab. Yog daim chij, nej daim chij uas muaj ob rab qeej no mas thiaj yog, yog ua li ntawd ces yog lawm thiab. Ho nej daim niag chij uas nim muaj ib lub hnub muaj ib lub hli, txhais tau hais tias nej muaj ob lub siab no ne. Nej yog tsis yog ib pab pawg ne, nej cov niag Hmoob Meskas ko na, nim no cov zoo ua ib pab, cov niag phem ua ib pab. Cov niag ruam tsis muaj hauj lwm tsis muaj laj kam ua ib pab, cov niag uas ho muaj laj kam muaj nyiaj nws ua ib pab. Tsis tshuav cov niag npab vwm li nej yog ho los ua ib pab xwb lauj. Cov niag Hmoob Meskas mas nim no mas nws tsis muaj neeg hais los. Koj tsis hais kuv, kuv tsis hais koj lawm. Nej tsis txhob ntseeg uas Nom Pov lo lus, Nom Pov hais tias Hmoob Meskas mas yuav tsum yog tawm tsam. Nom Pov yog nej cem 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 Nom Pov, Nom Pov chim Nom Pov hais xwb na. Tseem ceeb tiag mas Nom Pov tsis yog tus neeg li ntawd, Nom Pov txawj qhuab neeg, Nom Pov txawj uas hais kev lom zem, hais rau tej me tub me ntxhais, hais rau tej laus, hais rau kev lom zem, hais mus saum kev txuj ci, hais mus saum kev ua nplua nuj. Nom Pov hais lus tseem ceeb xwb tiam sis nej tsis thiaj Nom Pov. Ces nim no Nom Pov thiaj li hais lo niag lus hais tias Hmoob Meskas ces yuav tsum sib ceg, yuav tsum yuav sib tawm tsam, tus twg yeej yeej hlo, tus twg swb swb hlo. Nom Pov hais li ntawd tiam sis Nom Pov chim Nom Pov hais xwb, lo lus ntawd yeej tsis muaj tseeb os. Yog hais tias ua li ntawd ces nej cov niag Hmoob Meskas mas twb tsis hais uas yuav ua xya yim pab 10 pab os, nej tseem yuav ua uas txhiab txhiab pua pua lab lab pab na. Nej cov niag Hmoob ko los, nej xav tias peb ruam no los peb nyob teb chaws ntuj qub qab, peb tsis muaj nyiaj li nej, tiam sis peb kuj yog ib haiv neeg tsaws tsaws nyob rau hauv lub teb chaws no xwb. Peb cov Hmoob puas li ntawd na, nyob thoob ntuj na. Nej cov niag Hmoob ko Tib pab niag xuab li ko cuag pab niag dev vwm es mus yos quav noj li koj xwb es nws nyob lub teb chaws Amelikas, tseem ceeb yog Amelikas na, nplua nuj yog Amelikas, kev txawj ntse yog Amelikas tsis yog nej os. Es nej mus ua zog nej tau ob nyuag daim nyiaj Amelikas no ces, nyiaj dollar no ces nej muab cov nyiaj coj los ua khib khib peb cov neeg nyob qub qab xwb na. Hmoob Amelikas ko hais ncaj na, yog nej ruam no ces nej mloog kuv hais, kuv yuav muab nej cov qe tev na, kuv yuav qhia nej na, qhia nej ua neeg na, qhia nej ua neeg tseem ceeb na. Ua nom, ua thawj coj ua li nej na, ua li niag txiv yawg ntxhw na, nws qhov yog ib niag laib xwb. Tus thawj coj muab hu ua txiv yawg ntxhw. Nej yuav mus, nej ua teb ua chaw li saum rau no, ruam luaj li. Tsov tom nws siv yim koj, lawv cov tub uas hais kwv txhiaj nyob rau Nplog teb Thaib teb, lawv ua cas rau koj? Ua cas koj cia li tawm ib khib video koj yuav cem cov tub hais kwv txhiaj, cov ntxhais hais kwv txhiaj uas nyob rau Thaib teb Nplog teb thiab? Cov niag Hmoob Meskas koj, nej mus puab luag rooj luag ntsa xwb na, txij no mus nej tseg qhov nej muab nyiaj dollar coj los ua plaum pliag coj los nchos plij plhawj rau peb cov Hmoob nyob ntuj qub qab na. Nej txawm tsis ua rau kuv los kuv hais tias ua li koj tsis yog txoj cai na. Meskas twb tsis ua li ntawd rau nej ne, puas yog? Cov Hmoob nyob Nplog teb Nplog twb tsis ua ntawd rau Hmoob ne. Cov Hmoob Thaib, Thaib twb tsis tau ua ntawd rau Hmoob ne. Cov Hmoob Nyab Laj, Nyab Laj twb tsis tau ua li ntawd. Nej hais tias Thaib tsis zoo, Nplog tsis zoo, Nyab Laj tsis zoo, nej tseem phem dua lawv thiab ne. Thaum twg nej zoo dua lawv mas nej li cem lawv os, Nyab Laj Thaib Nplog na. Ho nej phem dua lawv mas nej tsis tau txoj cai los nej los thuam lawv na. Hais rau nej li ntawd, kuv kuj yog Hmoob, kuv tsis qhuas Nplog, kuv tsis qhuas Thaib, tsis qhuas Nyab Laj. Tseem ceeb kuv yog Hmoob mas kuv yuav tsum qhuas Hmoob tiag yog, tiam sis mas nej twb tsis zoo ne, nej phem npaum koj ua cas qhuas tau mas. Ua, cov niag thawj coj na, kuv hais nej nyob lub teb chaws Amelikas yog muaj laj muaj kam ces nej kav tsij rau rau siab mus khwv nyiaj xwb. Nej tau coj los rau nej poj niam me nyuam noj xwb ces noj qab hnav sov xwb ces ua twj ywm na. Sib ceg cuag li ko nej ua tau teb tau chaw leej twg yuav mus nrog nej nyob las? Tsov tom, nej ntsia luag tej teb chaws uas luag muaj nom luag tswv luag ua li nej os. Luag ib lub teb chaws ntawd na, plaub tsib caug haiv neeg, nyiam teb chaws me me lawv twb plaub tsib caug haiv neeg ne, luag ib lub siab xwb os. Luag muaj thawj coj, luag coj tag nrho plaub tsib caug haiv neeg ntawd. Luag hais dab tsi, luag hais kom hu hu txhua txhua haiv neeg uas nyob lub teb chaws ntawd. Luag muaj laj muaj kam, muaj khoom zoo muaj khoom plig, luag kuj faib txhua txhua uas cov neeg tsawg tsawg uas cov haiv neeg tsawg nyob rau lub teb chaws ntawd. Luag nim ua li nej. Nej twb mus nyob lub teb chaws me, lub teb chaws nplua nuj, lub teb chaws vam meej, ua cas nej txawm kawm tsis tau Amelikas lawv tej txoj cai uas lawv ua teb ua chaw los? Tsov tom na, cov niag no mas yog cov niag ruam tab sis tshuav cov niag ntse los nws kuj txawv tsis ntau cov niag no thiab xwb. Es nej mus muab Amelikas tej nyiaj coj los ua dab tsi li ntawd, twb tsis yog nyiaj Hmoob ne. Nej paub los? Txhais tau tias nej tej nyiaj ntawd yog nej mus ua zog es lawv them nej tej, Amelikas muab nej tej nqe dej hws xwb na. Peb Hmoob tsis tau muaj nyiaj li os, paub a. Nej ua teb ua chaw nej ua cas ua tau? Heev caj na, nej cov niag koj na, koj tau koj heev, kuv tau kuv heev. Tsis hais tseem ua teb ua chaw, tseem mus nrog yeeb ncuab sib tua. Nej cov niag Hmoob Amelikas ko mas tseem ceeb tshaj plaws mas yog nej yuav sib tua nej lawm na. Nej yuav los ua teb ua chaw, ib co niag phem ntau ncauj ntau lus ntau xaiv npaum li ko, leej twg yuav mus caum nej, leej twg yuav mus ntseeg nej na? Thaum yeeb ncuab tuaj nrog nej sib tua na, Nej nkaum qhov twg mas Hmoob, nej phem theem rau Hmoob mas Hmoob tseem yuav mus qhia yeeb ncuab hais tias nej nkaum lub qhov tsua ntawd, nej nkaum lub qab roob qab hav twg los cov, nej tsis ncaj ncees rau pej xeem ces pej xeem tseem yuav coj yeeb ncuab tuaj nrhiav txhom kom tau nej rau lub roob lub hav ntawd. Nej puas paub tias ua teb ua chaw ua li cas? Yuav tsum ua tsoom laj pej xeem ntseeg ntseeg yus. Yus txawm nkaum lub qab zeb qab cag twg los yeeb ncuab tuaj nrhiav mas tuaj nug tej pej xeem tej mas lawv thiaj tias lawv tsis paub lawv tsis pom no nej thiaj ciaj puas yog? Tsov tom, ntsia nej ces twb tsis hais yeeb ncuab kuv twb xav tua nej lawm os. Hmoob Mes Kas ruam no na. Nej mas tsuas yog tau qhov ncauj uas nej nyob lub teb chaws vam meej es lawv them nqi laj kam rau nej siab siab es nej muaj nyiaj no xwb os. Nyiaj Mes Kas xwb na, tsis yog nej nyiaj na. Peb cov neeg ntse no lam nyob ntawm nej ko mas peb tseem muaj tshaj nej thiab os. Hmoob Mes Kas toj tsim no, nim no muaj ntaub muaj ntawv muaj ntawv Hmoob lawm, nej yuav xav qhuab ntuas kwv tij neej tsa tsoom laj pej xeem, nws muaj kev muaj cai rau nej ua na. Hais rau cov neeg ntse thiab ntag. Nej lub niag teb chaws no hauv qhov ntxa xwb os. Tsov tom no, kuv hais koj paub na, koj tsis tseg kuv muab koj sam hnub qaus na, tsov tom no. Koj mas lub niag ntsej muag koj sim ntsia saib mas, koj puas yog Hmoob mas? Koj puas yog ib tug neeg uas tsim txiaj rau nqi mas? Koj puas tsim nyog los ua hais ncaj kiag rau koj na? Ntsia koj lub niag ntsej muag ko ces tsis hais koj yuav mus ua ib tug nom li na, koj ua tswv zos peb twb tsis yuav na. Puas paub? Ntsia koj lub niag ntsej muag ko na, yog koj nyob teb chaws no ces kawg rau qhov tias yog koj mus laij teb rau kuv, yog koj mus yug nyuj. Niag tsov tom no na, niag tsov tom no mas yog niag tawm ua ntej hlo rau saum YouTube os. Koj mas kuv yuav tsis siv koj coj los yug nyuj yug twm dab tsi li no, kuv muab koj poj niam tsoob. Niag Hmoob Meskas ko twb tsim muaj leej twg uas ib tug yuav mus qhuab ntuas ib tug ces kuv xav hais tias kuv txawm muab koj poj niam tsoob kiag tom plawv kev los niag Hmoob Meskas no ces niag yeej los yuav tsis muaj neeg pab koj no na, tsis muaj neeg ua plaub ua ntug rau kuv no na. Tsov tom no, koj niag poj niam ntawd niag me nyuam ntsuag los yog cov niag laib los yog cov niag poj niam cov niag ntxhais uas nws muaj tsaub nws thiaj los yuav koj na. Ntsej muag no koj saib puas tsis txawv lub niag pim twm ua o es nws yuav txog sij xya me nyuam ntawd xwb os. Ntsej muag no, koj lub ntsej muag no mas twb tsis hais yuav zoo li Hmoob li no, niag dab xwb no tsis yog neeg na. Tsov tom no, koj mas koj mus tom hav zoov mas koj los sai sai os. Koj mus nyob ib lub hlis tod mas koj tej ntsej muag no tuaj plaub tag ces koj ces mus ua mos hlub xwb ntag os, koj tsis los tom zos no mas dev muab koj tom tuag muab koj dua xwb na. Ntsej muag Hmoob tas tsim nyob teb chaws Amelikas mas liam tshaj plaws lub qab ntuj no. Ua cas lub teb chaws vam meej tshaj es nej mus nyob es nej tsis kawm tus dab tsi li, nej mus kawm yam uas liam tshaj, yam uas rov qab los ua dog ua dig rau Hmoob xwb na. Tsov tom, ua ces nej cov niag nplais ko ces nws yuav tuaj pom thiab na. Nej yaim poj niam pim ces ib ntsis ces tshuav txha xwb ntag los, nej noj, nej yaim txog qhov twg ces nej qawj txog qhov ntawd ntag los, cov niag ntsej muag no. Nej puas paub hais tias ua nom ua tswv yuav tsum muaj lub siab dawb siab zoo no mas, nej tsis paub los? Nej ua nom no nej ua rau leej twg? Nej ua rau pej xeem los nej ua rau nej yim Hmoob xwb mas? Cov niag Hmoob Amelikas na. Nej yuav ua nom, nej yuav ua thawj coj no nej tsis hais nej cov pej xeem no nej puas yog nom mas? Thaum txiv Nais Phoo twb coj nej mus nyob rau teb chaws Amelikas tab sis mas txiv Nais Phoo tseem muaj ib co niag yeeb ncuab twb yog nej thiab na. Hmoob tseem pheej yuav tua txiv Nais Phoo thiab no. Puas yog? Nej xav tias peb tsis paub no los? Nej niag Keeb Thawj Xeeb na, pab niag uas niag ntxhw no na. Niag ntxhw no, niag ntxhw no kuv ntsia nws mas kuv khaus kuv tej nrig no, nws tsov tom niag ntxhw, niag Xej Vaj Muas no. Peb tej neeg no na, peb tsis kawm ntau, peb ntse mas ntse hauv niam lub plab los lawm, tsis zoo li nej na. Nej tsis txhob xav tias peb cov nyob ntuj qub qab no peb tsis ntse no na. Twb tsis hais dab tsi na, ua tswv zos xwb, lub zos ntawd yuav tsum thiaj, yus thiaj ua tau tswv zos, ua tswv xeem, yuav tsum ua ncaj ncees yus xeem Hmoob thiaj thiaj yus na. Nej ua cov mees cov khem na, npau suav cov niag Hmoob Meskas na, txhais tau hais tias nej cov niag koom haum na, nej lub zaim muag na, nej lub zaim muag mas nej tseem xav noj tag nrho lub niag av no, nej xav noj tag nrho lub av no. Tiam sis nej cov niag koom haum na, ntuj, nej tuaj koom ua ke tas nyuam qhuav npaum ib rooj tshoob xwb nej ua cas hais tau lub teb lub chaw mas? Nej ua cas kav tau ib lub teb chaws rau nej mas? Tsis hais dab tsi na, nej cov niag Hmoob Meskas ko na, piv li peb teb chaws ntuj qub qab no muab ib lub moos rau nej xwb los nej kav tsis tau no na. Neeg txawj neeg ntse tsis yog li nej na. Zaum qhov twg yuav tsum zaum raws li ib tug neeg uas coj noj coj ua, hais lus yuav tsum yog tsis xyeej tus, tsis thuam tus pluag, tsis qhuas tus muaj. Muaj kev cai, nej muaj uas kev ywj pheej coj los hais rau sawv daws thiaj yog nom na. Hais lus yuav tsum paub saib siab saib qis thiaj yog nom na. Yuav tsum paub khwv noj khwv haus, yuav tsum paub hlub tej neeg txom nyem thiaj li yog nom na. Ib tug nom mas hais lus rau pej xeem mas yuav tsum hais zoo tshaj plaws. Ntsej muag ko ua li Zes Vaj hais, twb tsis tau nom ua los ntuj. Yog tus uas nej tus khub kiag no ces nej tej phooj ywg nej ces tuaj nej thiaj hu thiab. Ua li Zes Vaj hais ntawd, ho yog hais tias tuaj, yog nws tsis keej nej, nws tsis yog nej cov khub, ces nej tseem tsis xav hu thiab. Luag tej laus luag twb tias hais plaub hais ntug na, tus uas txhaum plaub ntawd los yus yog ib tug ua thawj coj lawm. Thaum lawv tuaj rau hauv yus lub tsev yuav hais rooj plaub ntawd mas yuav tau nrhiav rooj nrhiav tog rau tus txhaum ntawd zaum. Yus laub dej rau sawv daws haus, laub rau tus txhaum ntawd haus thiab, luag thiaj ua tau nom na. Hais ncaj kiag nej ua tsis tau nom na, nej cov neeg Hmoob Meskas ko na. Nyiam no mas nej lub teb chaws haj yam vam meej mas nej tseem haj yam vwm. Haj yam ua tiag uas koj tsis hais kuv, kuv tsis hais koj thiab tseem yog rau qhov ntawd tseem yog qhov uas koj hais tsis tau kuv, kuv hais tsis tau koj lawm thiab. Tsis yog nej yuav mus nrog yeeb ncuab tawm tsam li lawm, nej tej roj ntsha tsis yog yuav nchuav mus saum yeeb ncuab. Nej cov niag Hmoob Meskas ko nej yuav sawv los sib tua xwb lawm. Qhia nej li ntawd na, yog tsis tau paub no ces nej los rau ntawm peb teb chaws no, peb qhia nej, qhia nej ua thawj coj, qhia nej ua nom. Pab niam no na, yog hais tias nej muaj 18 tus tswv xeem no, pab niam no es nws ua luaj li ntawd, niag vwm niag npab npaum li ntawd es nej txawm tsis hais ib los li thiab. Kuv ntsia uas txiv ntxawm Nraug Txhiaj Lis twb hu ua niag rov tom niag dab toj ntxas no coj mus nug na, tab sis kuv tsis hnov txiv ntxawm, kuv paub tias txiv ntxawm Nraug Txhiaj Lis mas yog nws ib tug neeg tseem ceeb os. Tiam sis zoo nkaus li lawv hais li cas ces txiv ntxawm Nraug Txhiaj Lis tseem muaj kev cia siab tos seb qhov uas niag dab toj ntxas no hais yuav los txog hnub twg thiab no na. Mas rau qhov tias txiv ntxawm Nraug Txhiaj Lis, kuv tsis cem koj tab sis kuv saib zoo li koj twb ntseeg lawm thiab. Ces qhov ntawm kev ntseeg ntawm koj no ces koj xav hais tias tos kom tas lub sij hawm ntawd es tsis pom txiv Nais Phoo los, ho tsis pom lawv lub teb chaws nyob qhov twg no ces thaum ntawd tej thaum koj yuav poob siab thiab. Tiam sis mas tam sim no kuv saib zoo nkaus koj muaj kev cia siab thiab ne, koj vam vam hais tias yuav muaj li niag dab no hais thiab no ne. Kwv tij, nej txawm ruam los Meskas twb ntse ne. Nej twb caij dav hlau, nej twb mus ntau ntau lub teb chaws ne. Tsis tsim nyog nej tej hlwb nej txawm xav tsis tau li os. Ua peb tej no tsis muaj nyiaj npaum nej, tiam sis nim no lub teb chaws vam meej peb pom thoob qab ntuj Saib saum YouTube xwb, nws nkag rau peb tej hlwb tas os, peb kuj paub diam na, tsis yuav ruam li nej os. Peb tej vaj tej tsev nws lam dog dig na, nej Hmoob Meskas ko, tej lo lus kuv hais ua li no, hais tas npa das xwb tiam sis mas kuv hais tas nrho nej cov Hmoob Meskas os, cov niag ntse los nej tsis quav ntsej na. Nej puas paub hais tias coj li pab niag no ces lawv muab nej cov thawj coj lub niag suab lub npe rhuav txhua txhua hnub no, nej tsis nco qab qhov ntawd los? Nej xav tias thaum nej tau ib lub teb chaws no es pej xeem, tsoom laj pej xeem tsis muaj leej twg ib tug yuav ntseeg nej li, es nej ua cas ua tau lub teb lub chaws na? Hais ncaj kiag tias yog ua ib tug thawj coj mas yog cov neeg phem ua tsis tau na, pheej yog cov neeg zoo os. Thaum yus lub ncauj tsis tau noj los yus yuav tsum mus txhawj rau pej xeem noj ua ntej. Txhua txhua hnub tsuas noj rau rau plab ces yog yuav mus rau txhua txhua lub zos, txhua txhua lub nroog, txhua txhua lub moos, yuav coj laj lim tswv yim, yuav coj txuj ci coj mus nthuav qhia ib tsoom sawv daws, es kom sawv daws ua dab tsi sawv daws koom ib lub siab nyiam, koom ib lub siab ntshaw. Lub laj lim tswv yim yuav qhia txhua txhua sawv daws. Yam twg yog yam ua es yuav muaj kev yam vam meej, yuav muaj kev vaj huam, ces yuav coj mus ceeb toom txhua txhua lub moos, txhua txhua lub zos. Ua nom ua tswv ua li nej ua na, txhais tau hais tias nej mas yog sib txeeb nyiaj xwb. Nej twb tsis nco qab txog nej lub taub hau, nej twb tsis nco qab txog nej lub xub ntiag lawm na. Nej niaj hnub hais tias Hmoob yuav tsum hlub Hmoob, peb ntsia nej yeej tsis hlub Hmoob li os. Nej hlub nej tus kheej xwb na. Hmoob Meskas ko na, nej yeej tsis muaj ib qho dab tsi tseem ceeb kiag li ntag no na. Rau qhov tias nej mas tau rau qhov uas cov Meskas mas ib co neeg tseem ceeb es nej nyob rau thaj tsam tseem ceeb es nej tau puab luag rooj puab luag ntsa los nej noj tsis tas no xwb no. Ho qhov tseem ceeb ntawm Hmoob tsis muaj na, tsis tau pom nej ua ib yam dab tsi tseem ceeb li no na. Tus twg ruam mas nws tseem tsis tau paub tsim teeb meem os. Nej cov niag Hmoob Meskas na, cov niag ntse mas yog cov niag uas yuav sawv los tsim teeb meem, yuav sawv los sib tua. Kuv tsis tau pom nej koom siab li na, tsis tau pom nej cov koom haum ko es yog nej tshaj tau tshaj plaws uas cov nroog uas nyob hauv lub teb chaws Amelikas li na. Nej cov niag koom haum ko na, piv li tias ntuj qub qab no na, lub moos twg ces nej muaj ib leeg yog koom haum li ntawd. Nej ob peb tug yog phooj ywg tuaj nrog nej tham, nej tham nej xwb na. Tej neeg txom nyem lawv twb tsis paub txog tej ntawd na, nej twb tsis tau tshaj mus txog luag na. Nej ua cas ua tau teb chaws na? Ua ib tsam no ces hauv yus lub xeem ntag lawv twb tsis nyiam nej thiab na. Qhia nej li ntawd xwb na, nram ntej no tseem yuav muab nej cov niag qe tev kam tiag na, cov niag Hmoob Amelikas na. Tev qe mas cov niag no, cov niag no mas yog nyob ze mas xuas qws rau pab niag no, xuas qws tas xwb niag poj niam hluas muab nws tsoob kiag xwb thiaj li pom tseeb na. Rau qhov tsis yog peb yuav yog neeg phem os, tiam sis peb saib tsis taus nej lawm na. Nej tsis yog neeg tseem ceeb na, nej muab phem dhau lawm ces peb txhob txwm ua no na, puas paub? Ho tshuav ntawm cov neeg ntse na, nej ntse rau nej tus kheej xwb na, nej ntse rau nej yim neeg xwb no. Ces nej muaj phooj ywg yog leej twg ces nej ntse nej faib mus rau tus ntawd xwb na. Nej cov niag koom haum na, nej cov niag koom haum mas nws tsis muaj qhov tias yuav yog koom haum saum uas peb haiv neeg Hmoob li na. Lub niag nroog nrad muaj lub koom haum, lub niag nroog pem tsis paub, lub niag pem ho muaj koom haum, lub niag nrad tsis paub. Tsis yog lam hais os. Peb nyob rau tej lub teb chaws kuj tsis loj, tej lub teb chaws me me no na. Ho ces ntawm tus nom tus tswv uas nyob rau hauv uas tus thawj coj nyob hauv uas tuam tseeb, nws muaj ib lub xyoo tshiab ces nws muaj hauj lwm dab tsi ces lub peb lub hlis thaum xyoo tshiab tshiab xwb ces lawv tshaj tuaj mus ti nkaus puag pem toj siab puag nram tej zos npab noj ntag ho. Tas teb tas chaw luag ib lub siab xwb no, tas teb tas chaw nws ib lub luag hauj lwm xwb no. Muaj ib tug yeeb ncuab mas tag tib tag chaw txhom, tag tib tag chaw tua pov tseg na. Nej cov niag Hmoob ko, nej ua cas ua tau teb chaws no? Tseem ceeb yog nej yuav sib tua xwb. Cov niag thawj coj mas yuav rov twb phom tua cov niag thawj coj thiab xwb, ua li ua Keeb Thawj Xeeb xwb los. Niag ntxhw tsov tom, nej cov niag ntsej muag ruam npab noj ko, nej tau nom tau tswv ua es thaum twg nej tau teb tau chaw no ces nej yuav hnav Hmoob, nej yuav ua kom yog yog ua li peb Hmoob no ces yog nej yuav rov qab thaub qab mus rau puag ntu uas nej nyob Suav Tuam Tsho teb no puas yog? Cov niag yuav nkim Meskas tej mov luaj li. Cov niag khaub ncaws ko los txog ntawm peb zos no mas dev muab nej tom xwb tiag. Cov niag me nyuam yug twm ntawd muab nej khi rau tom hav zaub xwb os. Niag ntsej muag no, niag tsov tom no mas yog niag tsis paub ua tsho sov hnav es niag hnav lub niag tsho no yog tsho sov na. Ho niag twb tsis paub hnav khaub ncaws Suav khaub ncaws Meskas, qau, ntsej muag ko tuaj plaub cuab lub niag pim, qhua tias koj haib theem no los. Koj ntsia koj lub niag ntsej muag no saib koj puas yog neeg mas. Peb niag no, ho koj lub niag ntsej muag no na, koj tsis hais tias Siv Yis ntuj neeb Hmoob tus cawm seej, tiam sis koj niam paub paub txhua txhua yam lus Suav uas ua li cas rau kom Hmoob tuag, ua li cas rau kom Hmoob raug mob plab diav hau. Hais li koj ces yog peb teb chaws no ces yog koj paub txawv yaj txawv yeeb os, paub tso dab tom neeg no na. Ntsej muag ho mas, lam yog hais tias nyob tsis deb tsis ze ntawm uas peb lub teb chaws no mas tsis hais leej twg, kuv ntaus kuv tua koj pov tseg ntawd lawm, tsov tom. Koj niam ntse heev no los, koj lub niag qhov ncauj no tsis txawv lub niag pim uas tuaj tuaj plaub no. Pom luag tej nom tej tswv zoo li cov niag no na, cov niag Hmoob uas npab nauj no. Muab xam los txog hais tias koj tseem hais tau nej cov niag Hmoob Meskas cov niag ntse lawv ua twj ywm lawm thiab, koj tseem hais tau lawv ntsiag lawm thiab mas kuv tias, o, Hmoob Meskas ces tsis muaj tus qab ntxhiab dab tsi tiag na. Yog nej ruam npaum koj cas nej tsis thiaj Nom Pov ces Nom Pov sawv los tswj sawv daws lus. Thaum Nom Pov tawm los hais saum YouTube no peb tej neeg no ntse mus lawm deb hos. Nom Pov qhuab ntuas peb luag tsheej tsaug qhov zoo luag. Tej yam uas peb twb xav tsis tau los Nom Pov hais tas peb khaws tau zoo lub tswv yim nyiam no peb muaj los twb yog mloog Nom Pov tham tham saum YouTube lawm, peb muaj mus lawm deb na, mus li no. Nws ntsej muag na, cov niag Hmoob Meskas ko, muab xam tib zoo mas tseem rhiab siab rau qhov tias tus twg yog ntse sawv los coj nej mas nej tseem muab tus tua pov tseg no na. Teb chaws, teb chaws ces Suaj Kaum ces kuj muaj ib qho yuav yog li niag tsov tom niag pim twm no, ntsej muag pim twm no hais thiab tiag los mas nej cov teb chaws nej ua teb chaws ces nej yuav sib tua ces nej yuav tau mus nyob niag no lub teb chaws uas muaj 2 mev ntawd xwb no mas. Hmoob Meskas ruam no, muab ntsia nej tus niag chij plaub niag ntxhw twb qhov quav ua ke koj ces twb txhais tau tias niag tais twg no, niag taub hau ntxhw kuv twv nas no. Nej tus niag chij ua nyiam no tseem ib lub hnub ib lub hli ces txhais tau tias nej ob lub siab no los mas. Hmoob no, nej mus nyob tau 40 ntau xyoo no nej cov niag hlwb ko twb tsis nthuav ntxeev ib nyuag qhov luaj qias luaj txoj plaub hau li, ruam li ruam. Nej ces yog cov niag neeg phem neeg heev es niag sawv los tham tham ntawd yog niag yuav sib tua xwb na. Tsis yog yuav tua luag lwm haiv neeg os, yog cov niag uas yuav sawv los tua Hmoob xwb na. Ntsej muag dev no, nej tsis nco thaum cov laus twb tias nyob Suav Tuam Tshoj ces txawm yog ua plaub ua ntug, muaj ib tug thiaj li, ob tug thawj coj ntawd muaj ib tug thiaj li swb, muab nws nplua nyiaj ntau ntau ces nws thiaj swb ces thiaj mus tuaj Suav tos thiab no los. Ces txij thaum ntawd ces Hmoob ntaus tsis yeej Suav li no mas. Ces tus ntawd ces Hmoob tej txuj ci uas tsis pub leej twg paub tsis pub leej twg pom ntawd ces tus ntawd chim chim tus ntawd mus caum mus raws Suav, nws mus tuaj Suav tos ces nws mus muab tham tag qhia Suav ces txij thaum ntawd Suav paub Hmoob txoj leeg txoj saud ntshav nyob qhov twg lawm ces Hmoob Suav ntaus tuaj ces Hmoob thiaj tiv tsis yeej li, peb thiaj, cov laus thiaj li muab peb tsiv, coj tsiv Suav Tuam Tshoj teb los rau Xov Tshoj. Ces peb cov no yog cov uas ib yam li tias tuav ib tau pob kws los ib tau nplej luag tseb ib niag qab no na. Ces peb yog cov uas poob qab no Nyab Laj teb no ib txhia, ib co ces los rau tus nrim teb uas Los Tsuas thiab Nyab Laj. Ces tas mov noj ces nws los nyob ntawd cia, ces ib co ho mus dhau ntawd rau uas Noom Hej los rau uas Xa Nws, ib co ces thiaj mus dhau ntawd rau Looj Ceeb. Tej no na, peb tus yawm txiv uas yug kuv niam kiag mas nws yawg twb yog ib tug hluas thaum uas tsiv Suav teb los rau ntawm no, thaum uas nws twb tiav hluas no ho. Peb muaj keeb kwm ho, peb paub Hmoob lub qe nyob Suav Tuam Tsog teb mas nws nyiam nyiam ua plaub ua ntug li, nws tsis paub ntawv thiab ces ib xyoos 80 ces tsis, nim no Hmoob thiaj noj plaub lub peb caug diam. Nej sim saib, 10 hli xwb mas Hmoob Vias Cas twb noj lawm, nws twb tsis tau tas xyoo ne. Sawv daws nyiam foom foom tias xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj ua dab tsi los tau no, tab sis mas twb tsis tau, xyoo laus twb tsis tau tas ne. Cov Hmoob Vias Cas mas lawv noj xyoo laus, tsis yog, lawv lub 80 mas tsis yog noj xyoo tshiab na, lawv noj xyoo laus. Thaum xyoo tshiab tiag tiag Hmoob Vias Cas tsis pom lawm. Ces tshuav ib co nroog ces lawv tseem ho tsis nrog Hmoob Vias Cas noj thiab, lub teb chaws Los Tsuas nkaus xwb ntag las. Ces lawv tseem ho noj lub 11 hli. Ces thaum cov noj lub 11 hli no ces tshuav ib co no ces lawv nyob pem npab no ces lawv ho tsis noj lub 11 hli ces noj lub 12 hli thiab. Ces tshuav ib co peb cov nrog Nyab Laj thiab ua Suav Tuam Tshoj noj rau lub 12 hli thaum uas hmo peb caug ntawd thaum uas 1 nas this no thiab na, Hmoob noj plaub lub peb caug. Puas txhais tau hais tias Hmoob tsis muaj thawj coj no na? Hmoob nws tsis teb ntawv los muaj teb muaj chaw no na. Ntsia nej cov niag ntsej muag mus nyob lub teb chaws Amelikas, nej tsis pom Amelikas cov niag phom luaj tog phawv xwb, nej tsis mus xyaum qhov ntawd. Nej xyaum rov los nyem caj dab, koj sam kuv noob qaum, kuv sam koj noob qaum, cov niag Hmoob Amelikas koj mas tseg tsis txhob hais qhov ntawd na. Nej lub hom phiaj, nej lub zem muag peb yeej ntshaw ntshaw thiab no mas, peb kuj nrog nej ua npau suav thiab os. Tiam sis txhais tau hais tias ntsia nej cov niag cai uas nej coj ko ces nej ua tsis tau teb chaws ne. Thaum nej los ib tug thawj coj nej coj li ko no ces cov niag pej xeem nws yuav tsis nrog nej os, nws yuav mus nrog luag lwm haiv neeg lawm na, vim nej ua tsis tau na. Nej roos tsis tau nej tsoom laj pej xeem na. Nej twb nyias coj nyias ib tug cai, nyias coj nyias ib zaj. Ib lub moos no tsheej qas puas lub zos, ib lub zos coj mus ib yam lawm, lub moos twb hais tsis tau na. Ib lub kheem no 20-30 lub moos, ces nws twb coj 20-30 txoj cai lawm thiab na. Peb Hmoob coj li ntawd ua cas ua tau teb chaws mas? Nej tsis txhob cem cem Nplog thiab Thaib thiab Nyab Laj na, lawv tej teb chaws ntawd me me, hais tias pluag los kuj yog thiab, tiam sis mas lawv coj tau qhov uas hauv lub tuam nroog mas yog nkaus ib xub nas es lub zes loj loj ntawd hais li cas ces txhua txhua lub qhov tshwm coj raws nraim li ntawd xwb os. Lub teb chaws no muaj pes tsawg haiv neeg mas lawv koom siab tas nrho na. Hais dab tsi lawv hais tuaj mus txhua nrho txhua txhua lub zos na. Puag pem tej npab nauj thoob plaws na, cob moos cob kheem tuaj mus hais na. Ua li ntawd lawv thiaj ua tau teb chaws a. Tsov tom Hmoob Mes Kas ruam ko na. Tseg nej qhov uas nej mus nyob lub teb chaws Amelikas, nej muab Amelikas cov nyiaj coj los ua plhu rau ntuj qub qab na. Tej ntawd tsis yog nej nyiaj na, tsis yog nej tswv yim na, tsis yog nej peev xwm na. Cov ntawd yog nej nyiaj mus ua zog es dej hws xwb na. Peb Hmoob tsis tau muaj nyiaj na. Cov nyob Nyab Laj teb, Nplog teb, Thaib teb, peb nyob lub teb chaws twg peb siv nom tswv lub teb chaws ntawd nyiaj xwb na. Peb kuj tsis muaj nyiaj li nej thiab na. Cov teb chaws no me thiab lawv tsis nplua nuj ces lawv them me me ces peb kuj muaj tsis tau li nej no na. Peb cov no ntse npaum li no peb nyob lub teb chaws koj mas peb muaj dua nej os, tsis yog pluas li nej no. Raws li kuv lub siab no, yog nej tsis paub no ces nej muab kuv tsa los ua thawj coj rau nej na. Nej ntsej muag Hmoob Meskas no, tsov tom niag dais no, niag ntsej muag dab toj ntxas no, niag ntsej muag tuaj plaub cuag li qhov pim no, tseg na. Nej tsis tseg mas peb cov neeg ntse no na, peb txais tau nej cov niag tswv yim ko, peb yuav muab nej cov niag qe ko tev kom kawg thaum twg uas nej cov niag plhu ko nrwg li tseg os. Paub os.